ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯤ ꯄꯪꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ. ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯋꯥꯠꯇꯦ. ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯩ. ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝꯅꯤ. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯗꯣꯟꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯨ ꯃꯄꯨꯇ ꯂꯩꯖꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯈꯪꯖꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ. ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨ ꯂꯥꯡ ꯊꯨꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯃꯄꯨ ꯑꯅꯤ ꯆꯔꯥ ꯅꯣꯡꯈꯟꯅꯩ. ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯅ ꯌꯥꯏꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯦꯡꯄꯥꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯃꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. "ꯏꯙꯧ, ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯆꯦꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕꯁꯤꯒ ꯑꯔꯩꯕ ꯆꯦꯡꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ. ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ. ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥꯗꯨ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯜꯂꯛꯀꯦ." ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯙꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯏꯙꯧ ꯏꯙꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯖꯩ. ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯆꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯙꯧꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯣꯡꯗꯥꯏ ꯑꯃꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯨꯅ ꯊꯣꯛꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯈꯔ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯙꯧꯅꯁꯨ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ. ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯍꯤ 100ꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯁꯨꯗꯧꯔꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯥꯟꯆꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯟꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯟꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ. ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯣꯔꯖꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯕꯥꯛ ꯊꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯁꯦꯕꯣꯛ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯪꯅꯣꯞ ꯅꯣꯞꯄ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ. ꯈꯪꯗ ꯍꯩꯇꯕ ꯎꯗ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯨꯔꯨꯗ ꯍꯪꯖꯩ. ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯈꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯁꯤꯟꯖꯍꯧꯋꯤ. ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯋꯥꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯪꯇꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯤꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯨꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. "ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯥꯠꯀꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ. ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯛꯈꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯖꯧ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯛꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯟꯆꯥꯗꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯗꯨꯅ
matik mangal aduk laikiba adugum khajikta oirabasu magi khubam hanjil hauge haibasi magi lengdraba wasak amane masina maram oiduna numit khudingi mahak lining parai chachai sembiba taibang mapu mahakpu chetna ningjaduna ahenba matik magul pibinaba nijaramme saurena magi manglan aduda hairam khiba wafam aduki matung inna mathangi numit aduda mahaki khul laikai aduda pata sanagi thambal satkani haina pau selamme matamasida sauren bu nungsiba mi kaya ama thoraklamme mi ayamba sauren gi magun khangbana saurel na hariba wa asi soidraba asengba ama oigani haina thajunaramme sanagi thambal satkani haiba wafam asina laikai aduma sinba thungkhre matamasida saurel gi loina bina mapuroibada yengduna hairamme nupa mingset khara hana tanduna leiribado handaki matang asida norokta taba soiroiko nakhu senjo mangi wabu taibangda sanana thokani haiba wafam asimadi aidi thajaba ngamde mangna mangni taibangna taibangni hai nupi tumil lay wa yamna nganganu aigi khangjabi ama leiduna tawribani ho miyama mangda sopa ikaiba nangani haijabaki wane hayengne aigi sinthakta hek tadraba yengu sanagi thambal kaye wari lairikta nungaina ba bhapna sajilaga pangai hainabado taibangda khak oithokpa yaroye saurel mana ningliba aduna chumgani haibasi magi lengdraba wasakne magi nupina wakhal tadaduna aduk haribani haina khalamme magi nupiga manaba haunade haina khanduna tuminna phamungda kakhattuna hipkhre saurengi nupi thaba tombidi mana haibawa aduda mapuroibana singthade haiduna asauba phauramme asumna nongma nongmagi matam asum haujinki matamna asum haukibana nongma panba numit adu oirare sauren amam angan sinarakpa matamda haugatuna yomgi mamang thangba ingkholda lairiba pukri aduda kumduna masa sengna iruja thokle asengba phijol setuna taibang sembiba mapu mahakpu setna ningjare madugi matungda mahak mayumdagi thoktuna pat lairiba adomda chalamme mahaki manglanda sanagi thambal satkani haina hairamba mafam adu tamna satuna mahak mafam aduda lining parai setna laikre thaba tombidi mahakna yahurakpada mapuroiba leiramdre mahak hena sauninglamme yomgi thabakti amata taude lining libani haiduna matam manghanduna adum lei maduna pok thanba yadoribra haina mathanta isau langlamme isau langna mahak thabak su tawramme matamaduda leikaigi ahal nupa ama laklamme aduga mangonda haire ibema ibungo saurenbu leikibro khura leite satkhramale palomda chalamlani satkhra haiba sanagi thambal satkani haina haibadubu ngasi natabrane ibema oiramale khura su madu yengba satkani haina thokpiraklibro khura yumda nungaina oina laithokke haide haujikpu kadaidage sanagi thambalno ho magi mamang aduda sanagi thambal satkani haina hairame ye aidine asigumba wase suktha hek thajade ngasigi numita mahak sopa ikaiba nanglagadabani nupi aina haibu wase asuk thausadaba sidagidi yengu wa amata mangonda aina haikharoidabani mahaki asauba pumnamak loina hek pudoktuna ahal aduda hairamme ahal adusu hoi ta hairamlaga adum thongalda thokre thaba tombi sakhumda sangduna sak oina thongnanaba thaurang tawramme mapuroibana haiba tawba thabakta mahakna kaya thajade somdana kamdaure pat mapal aduda mina phingau phaure mitkup amatang leibaga numitsu thoraklagani numit thorakpa matam aduni mayamna ngainariba miyam tinduna aduk yamna langnaba adu saurel ki manakong anita sangde mahaki haibabu ngasaidagi mamit chejet usinduna sembiba mapuda ningjaba asi khaktani mayamdi sanagi thambal adu yengningbana loire asum haina korau hanba mahaksu nongpok singsang adudagi khajik thoraklamme koraugi masek mangal aduna paklaba ipak adugi iyaida
irang langna yairare yairariba masek mangal aduga loinana iyai thak adudagi irang langba sanagi thambal adusu leng leng chatuna thengalaklamme Dilliba miyam adu yamna ngakna yengnai makhoigi punsida amukta ukhiba natre hariba pat asidi angakpa ama oireko haina makhoina khannai matam asida saurensu ngasai makhai mamit chejet usilambadu tapna pangthora e mahaksu iyai thakta lengleng tongna saliba sanagi thambal adu ure mahakki mangtak aduna sumlaba aduda mahak haraubana loire miyamna mahakpu thagat nakhre tunglam satki punsi khangba maisau amani haina phawba haina ramme ahal amana hairamme maisau lancha do haibani da mamuk haiba ani sudabani tungi yamna khangbani magi masani magi sebokni haibada sauren sisu noptene hei thajadana mana haiduna aikhoisu uredana angakpani ko makhoi gumbase aikhoigi khungang asida lairibani do khungang si yamna nungairagani mayam ngasi hariba numit asidagi saurenbu maisau amani haina laurasi ko mana haiba wa khudingda aikoi loinamak insi matik mayai yamna leiba misak amani Thaudok asidagi saurenbu miyamna nungsiba henkre mahak asi taibang miyoi pok asida laipokni laigi magul senbani maisongni haina launa khre asigumlaba matik mayai amadi angakpo oiraba wari asi saurengi punsida laikre matamaduda miyamna mabu luna sana khanai magi watabu tanai innai adubu haujikti mapangal mayeng taraklaba matam asidadi madu pumnamak marai chaithakre tuminna mayom asida polang khara saduna leirammi matam amagi saurendu ngasidi mahak oidre somdana khong masa amada laihau makhutta pariba longdai aduna kholamme hingnana bahonavada tasengna wajarabini laisabi phare haiduna su nongmata matalakta tinduna harau minok tamlude suba kalli nombagi awaba laijate matamasida kul aduda khwaidagi inak kaira khunba sana zawbagi amata poksaba masanupa khomba haibadu mamanaba amaga loinana lambida hek laklamme nga phanaba honaribi laihaubu hek urure khombagi thamoina laihaubu khoidarakpa asi koirabani amaromda khomba hariba nupa asi nupi uba yadaba nupa amakhakne laihaubu uba matamda mathamoi phathaba ngamdaduna hoi mai karimata haidaba makhai laihauna leiriba mapham laikho marak aduda phan hekta songthai aduka hairamme sanau inemsa nahakpu tholabi tanawrabi nakhut aduna mot khaba laikhom lainang paiba asidi tasengna nungaijate pakhang iran yaita lenglasi maharani gum leiraro saning basararo setning ba setlaro laihau magi wata aduda sounding ba phawramme thoina tasiluba tawdana mana tawriba thabak adu adum tawramme khomba phat amuk changsinduna karemna bagum wa ngangi kul aduda ma mangaire haibagum mana usitpa amata leite laihaugi khudangda tap amuk pai laihau makhuttu phat kanthoi hairamme ta khomba yamna thuna chatpi hawro maduna nahakki afaba oigani chatpiro asi hairaga makhong thangdo e khombana amuka makhut khudangdu setna paiduna yalle laihau saunningbana loikhre mathakta lebiba khombaga lakminariba nupa aduna asumna hairakki napunsido wana leigadawgi sarok aikhoigi itaw asigi manakta nungaine lejo haibani ne nangna aduk yamna panglibadubu karigino panglabadi wajage tani ngasimak hekta matung injarage hairo kaidawbage khombana laihaubu makhut ani sangduna phakre laihau nupi oibini pangal sonjabini mahak nanthokpa ngamde lauge haina tawbasu magi masinbalda kanna mensinkre khomba magi ihuldu phathaba ngamlaktre nuja amagi punsigi mamal adubu pat thatuna manghalage haina khankre mafam adumaktada laihaugi punsibu mahakna temsingna khiramme numit tasenkre saurel mathwai waba haurakle kharai thongal adomda masunupi adubu lakpra haiduna yengbada awaba oire kadaida kanagida salamgadabano haifam khangde nongmata masunupi aduna yumda thengna halakpa natte
Sauren mamittagi mapi phaupa sintharaklammi. Mangolda phamduna leirammi. Ikhang khangaudana thongal aduda masunupina tapna makhong thangduna sangsilakliba adu ure. Masunupibu ubada phuk haugatli. Isutombi haiduna masugi manakta sangsilli. Isutombi, nangbu kadaida satlubage? Karigi asuk thengna yumda halakpano? Nahakpu kuirakloi hairambadaine. Phare phare, hayeng khaidi asumna tawganu ko. Idhau thawai waine. Lao lao, ngasaidagi isubu halakpa idhong nang hairamlibani. Yumda sanglasi. Masugi makhut paiduna yum tamna sangi. Amamba marak oikibana masugi maithongda tariba mami adu mahakna ukhide. Imungda sangi. Saurenna sak thonggi hairabasu seng leitabana wa amata masunupida haiba ngamdre. Mahaksu mapi sinthaduna kapsaramme. Laihau ningolka aduda yataramme. Ngasidi mahaki punsi loire lainam sendrabi leirang amagum mahau yaudraba pusi ama oire haiduna hikna kapsai. Amuksu mana kappa adu mathongna takini haibagi matagum masil menjeramme. Tasengna mahak thamoi sokle. Hingningba haibadu masada phaudre. Adubu magi punsibu asumna manghan bikhiba misak adumati laman khumdana tokloi haina mapukningda chap yungna khalle. Laihau ahing choppa kaptuna lelamme. Mathangi numitni korauhanba mahaksu khongdoirakle. Ayukki asengba nungsit aduna patagi silaktuna kungi lairak konsang aduda tillari. Matamasida wafam ama wa launaraklamme. Saurenna masunupi adubu thangna thinduna hatle haiba wafam asini. Mayam senthoknarei. Khudak aduda saurengi mayumda mina phingau phokre. Nupa amana hairamme. Mihatpa asibusu hasi. Masubu hatpa ngamba mahakti mifatani. Mahakpu hasi. Asumna mahi hainarakle. Makhoi mayam asigi marakta maiba saba tondangsu yauramme. Tondangna mapukningda khalle. Sauren, nangsi karamba miyoino haiba aina su thoidokna hana khangida. Matam amada nangna sanagi thambalgi haktakta mingset urong khinkhiba tarabasu nangi mayai pumnamak aina laitin sanaduna singthokpani. Adudagidi adum nangdi mayai samlabani do. Lilhaga pangkak oiduna laikre. Thabak asi aina lona tawba oibana nangdi lairadana mi kana amatana khangba ngamkhidre. Hausikti miyamna aibu hek uba matamda maiba tondang haidana maru lukna khurum ledo. Nangna asumna tawni haibase aidi hanana mangjongna khangida. Mihatpa nangdi siro kanade. Matamamada nahakna sizinakhiba lairikna singba soidana kharadi lairambasu yai. Madu oina hokhinaba thibana phagani. Asumna khanduna mayamna koirang langnaringai aduda masi aduda haijinduna potchai oina thiraga lai. Naha makhaina saurenbu mihatpani haiduna hekta kawbawo netbawo tawramme. Mayam sangduna kawbawo netbawo tawbaduda saurel thawai thakre. Mabu kanbinaba kana amata laikhide. Ahalga oire sonka sonjilakpane mathwai adum thakiramme. Asumna saurengi wari taibangpan asidagi loisinki. Sukna mamlaba ahing amakhakni. Ngasidi khomba nisa araiba makai ngaure hairaga mayumda halaklamme. Thakpa yaba thakluraga halakpani. Matamsu phana thenglabani. Tanza asida ikhang khanghaudana magi mamang oirapna nupi ama matung onduna chatkhiba adu uraklamme. Khomba nupi adu ubada mamit khara singlakpagum tawramme. Nupi ni ne. Adusu ahing nungyay asida. Kanagi nupi po orabasano. Mathantasu oigum tawi. Matung hekta inarage. Asi khanduna mayumgi thongal yorabasu sanglamdana lambida satliba nupi adugi matung asum inaramme. Kanano haibadu khangdoke asini mahakna khaliba wakhal haibabu. Matamasida mahakna hairamme. Hey, nang kanano? Kanano haibane? Nang kanano? Asumna koirau lawi. Matamasida magi matungdagi mabu pokpi mama tamphana hairaklamme. Ibungo. Khomba khangprek khangi mamai leithoraklamme.
Ima Kadaidano nangna amuk haidokliba yum yorobadi kok changlakpa yadra haibane nang halakti haidana ngasaidagi imana mapalda ngairibane aduga thongal hendoklaga amuk chatkhrineba law matamse phana thenglabani hayeng khaidi asumna tawganu ko asi haiduna masanupagi makhut paiduna thongal adomda singsilli khomba mamai leiduna hanna yengi mana ukhiba nupi adu khara laptakna leptuna lei Ima Ada nupi ama laire magi manakta satpane Hai hausik pu kadaidagi nupi no ahing nongyaine hausik se law matam se ayorabani ima tumningbana loirabani mataw asumna imung tamna sangkhre mathangi numitki numidangni sana zawbagi masanupi khombagi na masal nupi tharik thana sakhumda sak thonglamme masak mataw yamna phajabini makhoi masil manaw nupa amaga nupi amaga khaktani poklibasi yamna su luna tawjai tharik tha sak thongbagi khujam haidokki haiduna maningda thoktuna hek haidokpa loibagadi magi matung lomdagi magi makhauri saram atuda kanagumba miyoi amana melaklamme tharik tha ima phauba haiba ngamde sor phungalaklamme makhong makhot phring kawi mamit adu ngorong onkhalaklamme mabu adumna makhauri melakliba misak adu kanano yenge haiduna hotnabani adubu masak khangba ngamdre mitkub amanigi matungdadi sor thingba henman kibana adumak mahak sire tharik thabu haliba misak asi atei kana natte ningamdana sikraba leihawgi thawaini laman khumlamdana mahak lairamlenda satlaroi haina khankiramme tharik thagi asiba haksangdo yum adugi maninglomda singthoktuna mina su uroidaba mafam amada seksinna thamlamme aduga mahakna tharik thagi saktam saduna yum aduda amuk sanglamme phamungda sangduna mahak hiptuna lei tharik thagi mama ibemuna masanupina sakhumda leiramdaba aduda masabu kauduna masagi ka aduda sangaklamme matamasida masanupina phamungda hiptuna leiramba aduda mamana hange haima isabu kari tawrabage sak thongni haina sangkhraga nate isabu kaidorabage ima ai haksang se khara nungairaktre adugine ihe adubu haiba imada kok haiba yadro imana adum thongnidana phare potharo isa na ba yade ko ado ima nasa wa amata haijage kari wano hayune ima hayeng haiba numise nasa aina taibangpal asida phawrakhiba numitni aduna khunja mayam kauduna mafam asida chak chara amatang punna saminaba pami imana amukta yabiyuba ihe adugi oire isana pamlagadabu tawde haibro tawraga loiredana aduk laibu wa adubu hayo isana makhoibu kari pijaningliba hayeng ayuktagi horaga pata kumduna nga pharasi aduga ima nga mayamdo nasa aina thongge aduga numit taraklaba matamda khunja pumbaga punna saminasi hoine adubu aduk yamba nga adubu isana loinamak thongba waroidro madu thongnanaba ima mi haige ko karisu waroye ima nasana thongduna pijabadune aina pamjari base hoi phare isana hairabanina tawraga loiredana phare potharo mathanta poksabi masanupi asina asumna hairaba asida mama mapa oiba makhoi anisu yare laihawgi thawaina magi punsibu manghankhiba amadi mara laijadraba magi madhaubu tamthina hatkibagi laman chapchana khumgani haina khankhre mahak mathangi numit khaurangna ngaiduna leikhi mathangi numitni ayuk nganta aduda pau senkhre khul aduda khwaidagi selthum paiba misak ama oiriba sanajawgana haiba wa oiba asida mayam pumnamak loina hoi haina yanaramme khul aduda leiba pakhang singna ayuk nganta aduda pata kumduna nga mayam ama phanaba thaurang tawkhre nupi khara amana chak insang thongnanaba maroi mapang semba yaw atei thabakna singba loisinba yaw hau tawramme tharik thasu mayam marak aduda tilli
mayam marakta ngaihak leiramlaga tuminna mahak mayam maraktagi tokhaina sathoraklamme aduga leihaugi mayumda chatki mayum aduda changsilli leihaugi thawaidu mapukning hena nungairakte yum aduda amuk hanna leiba phanglaroi haina khalubada magi thamoi hena warakke leikhiraba nungsiraba madhau adubu hena ningsingi khonjel thokna kaptuna haijaramme idhaugi lamanbu nasu aina soidana khumgani minungsi leitaba makhoi pumnamak aina hatkani lanjataba idhaugi punsibu makhoina laukhibani asumna ningamdaba kaya ama phongdoktuna mahak kapjaramme kappa yaba kaplaba matungda mahak mafam aduda kuina leiba yade khanduna madhauna hinglinge matamda huni haiduna ligli amada yamna sectionna thamkibadu lauthoklamme aduga mafam sana madu yapsilli ngasigi numitta khunja pumnamak hatke haibasi mahaki lengdraba phirepne masidagidi mahak parap thoraklamme thongal mapa hek yobagadi mahaki mabung khomba thengne khombana magi masal nupi asina yum adudagi thoklakpa ubada angakpa amaga loinana hairamme isal nangdi masida kari tawba sangluriba sidi sangba yaba nattene hei mihatpagi yumnine mase tharik tha masadu ipa pakhatle khumdaba yadaduna thoklaba ama hekta khumjille taso leihauna leiringaida aingondagi phanek ama laukhiba madugi phanek to horen aige thauram pangthokpada setke haina khanba madu leibra haidana yengba sanglubane adubu leiramdre ihe onthokpani he nangse ama oina setlaga yabadubu lao yumda sassi asumna haijinduna asengba adumadi khanghan khidre masidagidi makhoi ani mayomda halakki mamit aduna khombabu yamna tamthiba maong amada yenglamme ngaihak leibagadi pata nga phaba kumkhiba mayam adu loina karakle nga mayam amasu pharaklamme sana jawbana nga phaba makhoigi maphamda makhoina pharakliba nga sing adugi sanaba mamal piramme aduga mayamda hairamme nakhoi mayamna asumna nga phabiba asi pele horendi khunja pumnamak amata hek watana aigi sida lakpiyu ngasidi mafam asida chak saradabani aigi sanupigi pokpa numit asida punna harau nungai minasi mayam adusu hoi haina yare mi khara amana nga semba haunakhre khara amana chak mai thagatkre thabak mayam adudi makhoi ataina loina thongi nga aduna tharik thana chakhumda mahak mathantana thongge haiduna thaurang tawramme matamasida khunja nupa amakhakna mapal thokke haiduna maning adomda hek sanglubani wapal marak adomda mi manba karigumba ama tasinduna leibadu mahakna hek urure karinone masibo wapal marak asida tasinduna lariba sibo nate masibu mirane hairaga yenge tawduna makhong khongkap amani thangzille matamasida sauthoina mahakpu kauthorakhe o itaw laone he somda ngairene kaidoribage aduda saba hauba yare asumna kaurakpadagi maso adum satle haina khul aduda leiba nupi angang hauraga ahal phaupa pumnamak suna tillare adubu mayam marak asida lukhrabi amakhakti masa khara nungaite haiduna makhoigi sak adu chararoigi haina phamungda hiptuna leiramme numidang ya sanglakpaga mapa hek chana thaknaba adusu thongba thakpa pumnamak loire matang sana leihaugi thawai aduna mapuna thambiramba hu adu nga thongba aduda thakiramme mayam sanaba haiduna mana koirang langi mayam du harauba phongduktuna sanaramme hawi haiduna pangsada sanai ibimusu masanupina thongba nga du yamna hawi haiduna saramme khombasu chak sarambani hawi haina sarambani hek masal nupida yangthokluba matamdadi masal nupi gi saktam aduna leihaugi saktam onduna leiramba aduda ngakpada loikre karino aina uriba sidi munna yengi yengda yengsiluragana masal nupi tharik thagi saktamda amuk oiramme mahak makok ngawi mayamdu saba thakpa pumloi loinarakpa matamne matamasida mi ayamba salambadagi leplambadagi
ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯇꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯈꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯂꯛꯇꯦ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯤꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃꯨꯁꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯙꯧꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯈꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯝꯂꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯈꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯍꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯄꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯕꯒꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤꯅ ꯂꯥꯟꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏ ꯃꯔꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯠꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇꯣꯛꯄ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯐꯪꯕꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯠꯆꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯋꯥꯔꯨꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯁꯧ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ 50ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯀꯃꯦꯟꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ